Inilah mesin AC AHU yang di dalam peti kontainer ya. Inilah 2 unit tapi ada 4 pasang, nanti disatuin jadi 2 unit. Inilah mesin AC baru datang ya dari mana ini, dari Ceko, dari negara Ceko ya, dari mesinnya. Ini mesin dari luar negeri, bukan sembarang mesin. Ini mesin dari Ceko. Untuk proses mau penurunan. Ini depannya Alfa. Iya, masih dalam. Ini sama ATSM tuh. Itu kau ada, saya beli 50. Ya, kayaknya. Mikirin ntar ke kontrakan sambil. Masih kamera loh. Udah habis, saudara, kosong udah. Ini yang terakhir. Ini yang terakhir. Nih.
gampang tuh.